kan kameranya di Halo guys, Itu kamar dia. Selamat malam. Assalamualaikum nih. Kita mau grebek markas Sanggar LKB nih. Lagi pada rame-rame nih. PSBB pada ngumpul-ngumpul. Yuk kita grebek markas Sanggar LKB yang baru. Halo, Mak. Ini pada ngapain, Mak? Ah, Bang. Ini, Bang, lagi pada anak LKB channel lagi pada bakar-bakar bakso, Bang. Wih, Mantap. Bakar-bakar nih ya. Enak bener, Bang. Cobain, Bang. Mantap. Ini sekarang LKB Sanggarnya pindah ke sini nih, Mak. Oh iya. Untuk teman-teman dimanapun berada, mulai malam ini, hari ini, LKB Channel pindah ke RT 008, RW 01. Makanya sampai blendernya kita pindah ke sini, Bang. Tolong, Bang, center, Bang. Tolong, Bang. Nah, jadi pindah ke sini ya. Iya. Udah bukan ke Muning, tapi nggak jadi masalah sih, Bang. Itu cuma pindah mak lenongnya doang ya. Untuk teman-teman yang lain tetap di Kemuning, yang pindah cuma mak Yati lenongnya aja. Tuh guys, kalau mau cari Mayati langsung aja ke RT, jalan apa, Mak, namanya ini, Mak? RT 008. Oh, RT 08. RW 01, gang pertama. Oh, gang pertama. Ya, RW 01 Gang Depsos. Ya. Tuh, kalau mau cari Mayati langsung aja ke rumahnya. Sekarang udah bukan di Kemuning lagi. Sekarang berbakar-bakar sama siapa aja, Mak? Di sini yang punya ide bakar bakso dari Bang Pindo. Bang Pindo. Nah, di situ ada Adi, ada Ajis, ada Dodoy, ada Ogeng, ada Dery, ada Toim, Diana, Depa, Mak Yati Renong, Elan. Oke. Saya tanya-tanya yang ke lain dulu ya, Mak. Oke. Pada ngapain, Bang? Justru Ajis yang tester. Bakar. Bakar apa ya? Bakso. Oh, bakar bakso. Iya, Mak. Bakar sosis, Matang. Sosis, bakso, bakar macem. Pokoknya malam minggu ini meriah dah ya. Ya. Di malam Yang penuh Natal. berkah. Malam nah. Pipi, kagak datang anaknya pada telap. Nih Bang, bakso Bang. Indo, ini gede banget. Ada abang. Terus lagi saingan lu. Mana? Yang gede-gede sih pada numpuk. Nih, Singapura nggak ada. Siap-siapan. Kosong. artis Mengkosong-kosongkan perut semua. LKB namanya Bang Ajis. Halo Bang Ajis. Mau kotak Singapura. Ada salam-salam gak nih buat penonton? Aku mau kotak Singapura. Aduh, apa ya? Mas sosis. Salam-salam ya. Selalu jaga kesehatan. Jangan lupa protokol COVID-nya ya. Oke, tuh pesan Sehat. dari Bang Ajis. Yuk, kita lanjut lagi. Eh, matang nih. Ih, mau dong yang itu. Halo Pandi, Halo juga. apa kabar? Kabar baik. Ada salam buat para penonton gak nih? Ya, sebaiknya ya begitulah. Kita harus memakai masker. Pakai masker. Jaga kesehatan. Ya, yang penting jangan lupa pakai masker. Iya, benar. Lagi ada COVID gini, yang penting masker. Masker. Ikuti protokol kesehatan. Kesehatan. Itu diutamakan. Tuh, pesan dari Pak Andi. Ya, Oke, pesan saya. makasih Pak Andi. Terima kasih. Nih, dua si Joli apa nih? Yang satu lagi galau. Halo Bang. Nih, ini artis papan atas LKB nih. Papan penggilesan katanya. Namanya Bang Elan nih. Nah, ini yang punya ide cerita selama ini di LKB ini dia nih. Apa disebutnya apa ya, Bang ya? Kalau itu Prosedur. Prosedur apa produser ya? Nyuruh-nyuruh orang. Yang nyuruh-nyuruh. Yang nyuruh-nyuruh orang ya, lu mau jadi apa gitu, yang penting pokoknya ngatur dah ya. Nggak mau diatur. Iya, ngatur. Nih kira-kira malam ini ada pesan gak nih, ada apa salam buat yang pada nonton? Salam, udah gitu dong. Iya. Deh. Gitu doang ini disuruh salam, salam dong. Kalau yang punya rumah mah punya cara. Kita cari lagi. Sentoknya Ini. gede banget. Danis, kita bakar-bakaran nih. Nih dia nih. Nih Bang Pindo nih yang tadi yang katanya punya ide bakar-bakar nih. Diana itu Diana. Kita mah eksekusi. Ini udah bang. Hmm. Udah bakar udah dibalik. Kak Asam malah nggak sholat kak. Nah, Nih dia nih, nih bininya yang tadi nih. Aduh, aduh, aduh. Nyonya, nyonya. Nyonya, nyonya. Apa bang? Ini apa? Saya mau nanya nih, Kita lagi masuk TV. apa bisa ini pada bakar-bakar? Ngapa ya? Lagi ada rezeki bang. Jadinya kita kudu rame-rame. Iya, berbagi lah ya. Iya bang. Kita masuk TV, lihat dulu masuk TV. Dadah, dadah. Nih namanya Kak Diana. Ya, ini namanya Ejar. Ada pesan apa salam buat penonton nggak? Biar makin banyak rezekinya aja masih Iya. sehat ya bang. Oke. Penting jangan lupa protokol kesehatannya kak. Siap. Ya, makasih kak. Oke, dadah. Bocah ya. Nih tim rese ini. Halo bang. Ya bang, aman bang. Gimana kabarnya bang? Gua mau nyolong yang udah jadi. Oh mau nyolong. Biarin aja yang bakar capek. Yang bakar bedanya capek kalian. Ini mau kemana ini pada kabur? Ya kita deketin kabur. Geng, yang mana sekarang geng? Lagi nangkring. Udah kita lihat mayat dulu nih lagi ngapain. Ngapain mak? Ntar kebakar aja mak. Wih, ada yang baru datang nih, Bu Ikma. Halo Bu. Emang tadi Obe nggak bilangin? Mana? Oh, Ade mau bilangin, emak belum pulang. Iya. Lagi bakar apa nih bang? Acara apaan? Biasa nih. Malam mingguan ya kan. Halo Pak. Oh iya. Pak. Selamat malam. Assalamualaikum. Halo. Udah mateng. Under frozen. Tuh, guys. Bakar singkongnya besok ya. Banyak tuh guys. Singkong lagi dibakar mah. Ada sosis, ada bakso, ada tahu nih apa namanya? Enggak, ah, Jody lagi beli motor katanya. Kan yang latih bukan Yudi. Rame dah. Tapi bunyi merawis. Lagi pada latihan. Halo. Semangat bang, kipasnya. Tetap ikuti protokol Nih, kesehatan yo. ya. Pakai masker, Halo. jaga jarak, selalu mencuci tangan. Oke. Semoga Tuh. lancar, rezekinya sukses. Amin. Tuh tadi pesan dari Bang Adi tuh. Jangan lupa protokol kesehatan. Oke, bye. Bye balik bukan dia. Jadi kayaknya malam ketemu Bobay. Bukan dia yang bagi sendiri. Kayak kemarin yang gua sama ke gua. Iya nih ya, ketua kita kagak ada nih, Mak. Hah? Ketua. Ketuanya lagi dapet job, Bang. Oh, lagi dapet job nih. Aduh. Lagi dapet job motor. Iya, lagi. Udah, dia pengen bener kesini, Bang. Padahal lagi pada ngumpul semua ini anggotanya. Sayang banget ketuanya nggak datang nih. Ada temennya. Ayo, tambahin. Kita ditolongin betulin motor. Kita angkat ini dulu. Sebetulnya ini dia udah pengen banget kesini nih. Coba aja ditelepon biar kemari. Repot ada temennya. Nih Bang, anak LKB Channel selalu punya kegiatan. Dan juga kalau dia bikin acara selalu mentaati peraturan pemerintah. Cuci tangan, jaga jarak, pakai masker. Tuh. Guys, intinya ikutin protokol kesehatan. Ya, betul. Yang di atas sih enggak. Nah, terakhir yang di atas. Bukan baru. Ya. Nah, yang di atas yang nangkring. Oke guys, itu tadi sedikit wawancara sama anggota LKB. Pokoknya jangan lupa like, comment, and subscribe ya. Share Sanggar jangan lupa. LKB. Oke. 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 Kredit lagi.